A wedyn, dyn ni'n mynd i ddechrau bore yma yn gwneud ymarfer sydd yn cydbwyso o ddwy ochr o'r corff. So yn aml mae un ochr, un ffroen wedi yn anoddach i anadlu allan yn y fan o'r llall. So mae ochr dde y corff yn fwy egnïol, yn fwy byrlymus, a wedyn mae'r ochr chwith yn fwy ymlaciol. A beth sy'n handi ydi drio cydbwyso'r ddau, so bod chi rwla yn y canol. Ond yn amlwg, os ydych chi yn y nos ac eisiau trio setlo lawr i gysgu, mae'n syniad jyst i anadlu drwy ochr chwith, so drwy'r ffroen chwith. A'r un peth, bod gennych chi rhywbeth, bod chi'n mynd i redeg marathon neu rhywbeth felly, mae'n handi i anadlu drwy'r ochr dde. So, jyst agorwch eich llygyd, a dyn ni'n mynd i wneud siap llaw fel hyn. So, mae'r ddau fus cyntaf yn sticio fyny, bawd yn sticio allan, a'r ddau fus bach wedi plygu. A dyn ni jyst yn mynd i restio y bysydd yn ganol y talcen. A wedyn, un ochr ar llall, felly ar anadl fewn, da ni'n blocio efo'r bawd ac yn anadlu fewn drwy'r trwyn. A wedyn ar yr anadl allan swopio, so ddim y bawd, yr pedwerydd bys sydd yn blocio y ffroen chwith ac anadlu allan. So rwan anadl fewn, cadw'r dilo lle maen nhw. So ydych chi'n anadlu fewn drwy'r ffroen dde. A wedyn swap, blocio off hefo'r bawd ac anadl allan drwy'r ffroen chwith. So allwch chi gario ymlaen hwn yn eich amser eich hun. A dwi jyst eisiau chi sylwi os oes un ochr chydig bach yn anoddach i anadlu allan ohono fo na'r llall. Araf am byd, gor am byd. A bod chi jyst yn gweithio i drio clirio ddwy ochr so bod nhw yn hafal. So ydych chi mewn un ochr, wedyn newid y bysydd ac allan drwy'r ochr arall. Wedyn mewn yr un ochr ac allan drwy'r ochr arall. Gallwch chi gau eich llygyd os ydych chi eisiau. Jyst anadlu yn araf ac yn ddim. Wnewch yn siŵr bod y ceg di cau so bod dim aer yn dianc. Bore da, Gwyneth. So jyst i'ch atgoffa chi unwaith eto, os ydych chi beth yn chwilio am chydig bach o egni, anadlu drwy'r ochr dde. Ond os ydych chi'n chwilio fwy am ymlacio yr ochr chwith. Diolch Beth. So falle, nwch chi sylwi weithio os ydych chi jyst yn teimlo'n rili prysur mewn diwrnod a bach yn harest. Mae'n syniad i jyst eistedd lawr a jyst gwneud rhyw funud neu ddau o hwnna. Jyst i ddod nôl i'r canolbwynt. So, rhyddhau llaw i lawr rwan. Un rôl mawr nôl efo'r sgwydda. Tynnu fyny o gorn y pen, cau y llygyd. A jyst sylwi ar unrhyw syned ydych chi'n gallu clywed. A wedyn, gan ddechrau yn y traed heddiw yma, jyst gnewch sgan bach o'r corff reit fyny
i dop y pen, sylwi ar unrhyw fanna o densiwn sydd gennych chi. Falle unrhyw niggles bach. A wedyn sylwi ar sut chi'n teimlo bore yma. Falle jyst cymryd eiliad i gymryd sylw o'r wsos ydych chi wedi cael, sut mae hwnna wedi'ch gadael chi'n teimlo. Falle bod chi'n knackered, falle bod chi'n teimlo reit braf. A wedyn jyst rhowch y wybodaeth bach yna mewn bocs bach dychmygol. Symwch i'r ochr am yr awr nes yma. Jyst gadwch chi bob dim aros. Tra ydych chi'n rhoi bach o sylw i'ch cyrch chi, i'ch meddyliau chi, i'ch anadlu chi. A be bynnag jobs gennych chi, allan nhw aros tan ar ôl y sesiwn. A rwan dod â'r sylw reit lawr at y bottom bol. Excuse me. A dechreuwch wasgu'r anadl yna reit i lawr. So ar yr anadl fewn drwy'r trwyn, mae'r bottom bol yn cael ei wasgu allan. Ac ar yr anadl allan, gwasgwch y bottom bol yn ôl tuag at yr asgwrn cefn. Trio gwneud hyd yr anadl fewn tua'r un hyd yr anadl allan, rhwng 4 eiliad yr un. Gan gofio cadw'r ceg ar gau a jyst anadlu drwy'r trwyn. Ar unrhyw bwynt, os ydych chi eisiau symud eich coesau chi, neu os ydych chi eisiau sefyll, neu start gadair, jyst gwnewch hynna, cariwch ymlaen be bynnag sy'n gweithio'n iawn i chi. A rwan ar yr anadl fewn, dyn ni'n mynd i ddechrau dod â'r breichiau uwch y pen. A mae'r dylon cyfarfod yn y top. So anadl fewn, breichio fyny. Ac anadl allan, breichiau'n dod nôl i lawr, blaen yr bysedd yn dod ar y mat, ar y llawr, ar y gadair. Anadl fewn i fyny. Ac allan i lawr. So eto, cymryd hwn yn eich amser eich hun. Yn cyd symud yr anadl fewn, efo'r breichiau fyny, ac anadl allan, efo'r breichiau lawr. Ac ar yr anadl allan nesaf, ydych chi'n mynd i twistio'r corff i un ochr, dim ots pa un. So mae un braich yn dod ymlaen, a'r llall yn dod tu ôl i chi. Neu ddangos. Yn iawn. So ar yr anadl fewn, chi'n dod i fyny. A wedyn twist i'r ochr arall, un llaw ymlaen, un llaw yn ôl, a sbïo dros yr ysgwydd cefn. Anadl fewn nôl i'r canol. So ydych chi'n newid bob yn ail ochrau wrth sbïo nôl. So dal i fynd yn y rhythm sgennych chi efo'ch anadl chi. A tra mae'r breichiau'n dod i lawr a bysedd yn cyffwrdd y mat, mi allwch chi ddefnyddio blaen y bysedd i helpu chi fynd chydig yn bellach efo'r twist os ydych chi eisiau. So anadl fewn, breichio fyny, ac anadl allan, cymryd y twist.
A gwneud hon yr ola, so ar yr anadl allan tro yma. Dil o'n dod lawr y canol drwy safle gweddi. A wedyn dewch ar dil ar y coesa. A wedyn mynd i ddechrau cymryd cylchoedd efo top y corff. So triwch gadw yr esgyrn eistedd yn sownd i'r gader neu i'r mat neu glistog. A just top y corff sy'n cymryd y cylchoedd bach yna. Neis ag yn araf. Gnewch yn siŵr bod chi dal yn tynnu fyny o goron y pen hefyd. So bod yna ddim gormod o bwysau lawr yn y cluniau. Hwn yn un neis, jyst i ddeffro'r cluniau yn y bore. A wedyn newid cyfeiriad i'r ochr arall. A wedyn yn ôl i'r canol. Wnawn ni symud y clustog a dod i bengleinio. Felly, fel arfer, dilo yn llydan o dan y sgwyddau, bengleinio o dan y cluniau. A anadl fewn, edrych fyny a bottom ball yn disgyn i lawr. A anadl allan, cefn crwn a sbio tuag at y bottom ball. So cymryd hwn eto yn eich amser eich hun, yn cyd symud yr anadl efo'r symudiad. A jyst gwnewch yn siŵr bod yna fymryn o blyg yn y breichiau. A rwan, eistedd ôl yn safle plentyn lledeinu'r pengleinio os ydych chi isio. Cerdded y dilo reit ymlaen a restio'r talcen ar y mat. A jyst anadlwch yn fama. Sylwch pa gyhyrau sy'n teimlo fel bod nhw'n cael eu mestyn yma. A cofiwch mae'r safle yma wastad ar gael i chi drwy'r sesiwn pryd bynnag ydych chi'n teimlo bod chi angen rest. Neu os di rhywbeth jyst ddim yn gweddu'r corff, dewch chi ymlacio yn safle plentyn. Checiwch mewn efo'r anadl. A wedyn ar anadl fewn, dod nôl ar eich pengleinio chi. A tebyg i'r cylchoedd oedden ni'n gwneud pan oedden ni'n eistedd lawr, da ni'n mynd i gymryd hwnna rwan yn y safle yma. So dim ots pa gyfeiriad i ddechrau. Jyst bod chi'n trio gwneud cylch efo y corff. So neis ac yn araf. A wedyn newid cyfeiriad i'r ochr arall. A wedyn yn ôl i'r canol. A da mynd i ddod i bengleinio ar un benglin. So dowch ar goes dde ymlaen. Unrhyw drafferthion efo'r benglin chwith, clywch y mat drosodd, neu chwch glistog o dan y fo. Os gynnoch yn siŵr bod gennych chi digon o padding os ydych chi angen o. A wedyn ar anadl fewn, mae'r breichiau'n mynd i ddod i fyny, dilo efo'i gilydd.
A wedyn, da ni'n mynd i wneud pistol efo y dilo. So mae'r 3 bys yn dod i glethu, a mae'r bys gynta, na ni, yn llythrenol, fatha pistol. Na ni, a wedyn mestyn reit i fyny efo'r dilo na. So ar anadl fewn, pwyntiwch reit fyny at y nendod. Ar anadl allan, canolbwyntio ar adael i'r sgwydd yna ddisgyn reit i lawr. A wedyn os ydych chi eisiau cymryd hwn cam ymhellach, ydych chi jyst dechrau pwyntio yn ôl chydig bach tuag at gornel y stafell. Ond croeso chi aros jyst sydd i fyny hefyd fyny i chi. A nadlwch yn araf ag yn ddim drwy'r drwyn. Ac ar anadl allan yn ôl i safle plentyn. Testiwch yr anadl, checiwch mewn sut ydych chi'n gwneud. A fyny i chi hefo'r dilo hefyd, dwi wedi dod yn ôl bob ochr i fi tro yma. Ond os di'n teimlo well bod y breichiau allan o'ch blaen i chi, neu yna fyny i chi. A wedyn ar anadl fewn, da ni'n mynd i ddod ar goes chwith mlaen tro yma, a cymryd yr un peth. So ar anadl fewn, breichiau'n dod i fyny, a wedyn dod ar dilo i pistol eto. So bys cynta yn pwyntio ar 3 bys arall wedi plethu. Mestyn reit fyny ar anadl fewn, ac ar anadl allan, gostwng y sgwyddau reit i lawr. Anadl fewn eto mestyn fyny. Ac os ydych chi eisiau unwaith eto tiltio nôl chydig bach tuag at gongol y stafell, croeso chi wneud. Ac ar anadl allan, nôl lawr i safle plentyn. Checio mewn unwaith eto, efo sut ydych chi'n teimlo. A rwan, just tycio beth sydd y traed i gyd o dano. So bod chi'n cael stretch neis ar wylod y traed. A wedyn, os ydych chi eisiau dod ar corff i fyny, mae jyst yn gwneud y stretch ar wylod y traed yn fwy intens. Mae'n gallu bod chydig bach yn rhy intens, so cymwch chi'n ara deg. So ydych chi yn eistedd ar eich sodle chi, a mae'r traed wedi cael ei ymestyn efo beth sydd y traed o dano. Jyst gweld sut mae hwnna'n teimlo. Os di hwnna ddim yn cyfforddus, aroswch efo'ch cyrff chi i lawr. Mae'n rili dda i gael y traed yn symud. A wedyn rhyddhau y bysyd eto, jyst rhowch wiggle bach bysyd y traed. A wedyn yn ara bach, da ni'n mynd i ddod i gwrcwd. Na i wynebu chi rwan. A wedyn pan da chi'n barod, yn ara bach, gan ddefnyddio y pwyso yma drwy'r dilo, ellwch chi ddod yn eich hanner. Plygu'r coesau gymaint ydych chi angen. A jyst gadael i'r pen hongian, gadael i'r dilo o'r breichiau fflopian lawr. Ac efo bob anadl allan, jyst teimlo'r asgwrn cefn yn ymestyn.
Anadl allan nesaf, plug i'r coesau gymaint o phosib, a wedyn dechrau gweithio'ch ffordd fyny drwy'r asgwrn cefn pen yn dod yn ola. Ac un rôl mawr, nôl o'r sgwyddau. Gledre yn gwynebu ymlaen, traed tua lled y sgwyddau. Dych chi wedi gwneud hon o blaen. A'r anadl fewn, da ni'n dod ar flaenau'n traed. A cofiwch ffindio'r marc hynna o'ch blaenau chi i ganolbwyntio arno fo. Anadl allan yn ôl i lawr. A cofiwch mae'r ardal rownd y bottom bol a'r ardal rownd y glwts, y bochau penol yn gweithio i gadw chi'n solat. Cofiwch os ydych chi'n woblo, jyst ail setio a trio eto. Falle bod chi angen lledaenu beth sydd y traed chydig bach. Neu falle bod chi jyst yn cadw nhw'n wobli, a mae hynna'n ffain hefyd. So nesaf ydych chi'n dod i fyny ar roswch yna. A da ni wedi trio jyst dechrau plygu mymryn ar y pengliniau. Mae hwnna'n tricky, so bydych chi'n poeni os ydych chi'n woblo. Ond mae o'n un rili da os oes gennych chi unrhyw trafferthyn efo'ch traed neu efo'ch ffêr chi. Defnyddiwch yr anadl i helpu chi. A wedyn ar anadl fewn, sythu'r coesau dwch ar breichu reit i fyny, uwch y pen, ac ar anadl allan i lawr drwy safle gweddi, a nôl ar eich sodla chi. Da iawn, guys, a jyst rhowch wiggle bach i symud unrhyw densiwn. Ond da ni'n mynd i gymryd safle eryr nesaf, dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud hon o blaen. So eto, traed, jyst fymryn nes at ei gilydd na'r sgwyddau. Codi beth sydd y traed, lledaenu nhw, a wedyn dod yn ôl i lawr. Ond i ddechrau, da ni'n dod â un goes dros y llall. Na i ddefnyddio'r dde. A wedyn da ni'n plygu y goes dde. Y goes chwith hefyd. So mae fyny chi, mi allwch chi ddefnyddio y droed dde i gadw chi'n solat, neu os ydych chi eisiau rhoi challenge bach eich hunan, allwch chi gadw fo off y llawr, fyny chi. Unwaith eto, ydych chi angen y marcyn yma i ganolbwyntio arno fo. A wedyn mae'r breichiau yn dod dde o dan y chwith. A wedyn, y pella ydy yr clepau'n dod at ei gilydd, ond mi allwch chi ddod y cefn y dilo at ei gilydd. Fyny i chi. So, na i gymryd hwnna i gyd eto. So, droed chwith yn solet. Ffeindiwch eich marcyn chi ganolbwyntio arno fo. A wedyn mae'r goes dde yn dod dros y chwith a plygu y goes chwith. Wedyn mae'r dil yn dod allan. Breichiau'n llydan. A wedyn mae'r fraich dde yn dod o dan y chwith. A wedyn unai cefn y dilo yn gweithio tuag at ei gilydd. Neu allwch chi lapio yr holl ffordd rownd fyny chi. Ac anadlwch, gwasgwch top y coesau at ei gilydd. Ac anadlwch. A wedyn rhyddhau, da iawn. A wedyn nhw'n i gymryd yr un peth ar yr ochr arall. So troed dde, tro yma yn solat, bysydd y traed yn llydan. Fendiwch eich marcyn chi, a wedyn mae'r goes chwith yn dod dros y dde a plygu'r goes dde. A rili gwasgu ochr mewn y coesau at ei gilydd yn y top.
Wedyn mae'r breichiau'n dod allan. A mae'r braich chwith yn dod o dan y dde tro yma. A wedyn unau cefn y dilo at ei gilydd. Neu allwch chi lapio reit rownd so bod y chledre efo'i gilydd. A nadlwch. Dwi'n ffeindio bod agor yn llgada fi yn llydan codi'r eiliau yn helpu efo cadw cydbwysedd. Dwi'n gwybod pam, ond os ydych chi'n trio fo, so bod gennych chi fath o gwyneb sioct am ryw reswm ei weld yn helpu. A beidiwch yn poeni os ydych chi'n woblo, jyst ail setiwch tri eto a cofiwch bod yr opsiwn gennych chi i ddefnyddio y llawr hefo'r goes na sy'n dod dros y top. A wedyn, rhyddhau. So rwan o'n i ddod i gefn y mat. So da ni'n gwneud rhyfelwr 1 a rhyfelwr 2 o blaen. Da ni'n meddwl bod ni wedi gwneud rhyfelwr 3. So mae hwn yn dilo efo'i gilydd. A dych chi'n mynd i gymryd cam fawr ymlaen, ond na i jyst dangos i chi i ddechrau so bod chi'n gwybod beth ydych chi'n gwneud cyn trio wneud o. So bod chi'n mynd gorfod sbio arno fi'n ormodol. So ydych chi eisiau cymryd cam fawr ymlaen. A wedyn yn ar y bach, ydych chi eisiau dechrau meddwl bod chi'n hinjo o dop y pen i wilod y droed gefn. So neu ddangos i chi ar ochr. So mae'r droed dde i lawr ac yn llonydd. A mae'r goes chwith reit o dop y pen i wilod y droed. Ydych chi'n mewn llinell syth. Wel, mae fyny i chi pa mor bell ydych chi eisiau trio mynd. Ydych chi'n fynd yr holl ffordd lawr at y llawr o'ch pen chi os ydych chi eisiau. Neu os ydych chi yn llythrennol jyst eisiau codi y droed off y llawr, mae hwnna'n hollol ffain. Eto, ydych chi angen eich marcyn chi i ganolbwyntio arno fo. Felly cefn y mat a dilo efo'i gilydd. A nadl fawr i fewn mestyn fyny efo top y pen. A nadl allan, cymryd cam ymlaen efo'r goes dde. Fendiwch eich marcyn chi, fendiwch eich cydbwysedd, ac yn ar y bach dechrau codi y goes chwith. A jyst dechrau tiltio ymlaen efo'r corff. Defnyddiwch yr anadl i helpu chi. Eto, os ydych chi'n woblo, peidiwch o roid amser caled i'ch hunan. Dwi'n gwybod mae'n gallu bod yn eitha frustrating, ond jyst ail setio a trio eto. A wedyn pan ydych chi'n barod, mae'r goes chwith yn dod lawr, y ddwy goes at ei gilydd, a wigl bach i blodyn. A wedyn yr un peth ar yr ochr arall. So nôl i gefn eich mat chi. Dilo at ei gilydd. A nadl fewn mestyn fyny efo top y pen. A nadl allan cam ymlaen efo'r goes chwith tro yma. A wedyn unwaith ydych chi wedi setlo. Dechrau codi y goes dde. Jyst bymryn off y llawr a gweld sut ydych chi'n teimlo. A wedyn falle ydych chi eisiau mynd un bach yn bellach. A nadl allan y ddwy goes at ei gilydd. Cymrwch unrhyw symudiad ydych chi'n teimlo ydych chi angen. A wedyn dowch i dop y mat. Dowch ar bodiau i gyffwrdd a'r traed yn troi fewn jyst mymryn. Codi bysydd y traed a lledaenu. Nôl i lawr. Un rôl fawr nôl o'r sgwydda, cledra'n gwynebu am ymlaen. Tynnu fyny o goron y pen a ceuwch y llygyd. A jyst sylwi ar sut ydych chi'n teimlo. Sut mae'r anadl yn gwneud.
a sut mae corff yn gwneud. Da ni newydd wneud dipyn o sialensau yma. So falle bod yr anodd wedi codi chydig bach. A jyst sylwch ar brysurdeb y meddwl. Ydych chi wedi bod yn meddwl am rhywbeth hollol wahanol am y chwarter awr dwytha yma heb sylwi. A wedyn agor y llygyd. A dyna ni fydd ar traed eitha llydan, chydig bach yn lletach na yr ochr gul o'r mat. So os ydych chi eisiau mynd ffordd na, hwnna fyny i chi. Dwi'n mynd i ddangos ffordd na i chi. So, safle godes ydy hwn. So, da ni'n dod plygu'r pengliniau. A wedyn ar anadl fewn, mae'r breichiau'n dod i fyny, ac ar anadl allan, maen nhw'n dod i safle cactus. So, anadl fewn i fyny, ac anadl allan i cactus. Mae yna opsiynau efo hwn. Os ydych chi eisiau sythu y coesau tra mae'r breic yn dod i fyny, a plygu nhw'n ôl i lawr ar anadl allan, mae hwnna'n yn amlwg yn llai intense na just aros efo'r coesau di plygu. So mae fyny i chi, falle allwch chi wneud bob yn ail. Neu, os ydych chi eisiau aros efo'r coesau di plygu a ydych chi just yn codi'r breichiau, mae hynna i fyny i chi. A triwch wneud yn siŵr bod y penol di tycio o danodd. So na i jyst dangos, cariwch chi ymlaen, weithiau beth sy'n tueddu digwydd pan da ni fel hyn, da ni'n penol allan, so triwch tycio fo reit i mewn. So bod yna ddim pwysau yn mynd ar y cluniau yn y llefydd anghywir. A rwan, da ni'n mynd i adio twist i mewn. Felly ar yr anadl fewn, da chi fyny, coes yn syth neu coes wedi plygu. Ar yr anadl allan, da ni'n troi y corff i wynebu un ochr. Anadl fewn, nôl i'r canol. A wedyn ar yr anadl allan, troi'r corff i wynebu yr ochr arall. So yn eich amser eich hun, yn cyd symud yr anadl efo'r symudiad. Triwch wneud yn siŵr bod y sgwydda ddim yn codi. A gwneud yr nesaf yma yr ola, so anadl fewn i fyny. Ac ar yr anadl allan, dil o'n dod drwy'r canol, drwy safle gweddi. A da ni'n mynd i gario ymlaen efo'r corff. So da chi'n mynd i blygu yn eich hanner unwaith eto. Plygu'r coesau gymaint ydych chi angen. A just hongian. Os da chi eisiau troi'r traed fewn dipyn bach, os di hwnna'n teimlo'n well, croeso chi'n neud. A jyst rhowch sigl bach i'r pen i wneud yn siŵr bod na ddim tensiwn yn cael ei ddal yn y gwddw. Defnyddiwch bob anadl allan i mestyn yr asgwrn cefn yma.
A wedyn yn ara bach ar anadl fewn, plygu'r coesau, gweithio'ch ffordd fyny trwy'r osgwrn cefn. A wedyn dod o'r traed nôl at ei gilydd, ac eto ceuwch y llygyd. Dwch yn ôl i safle mynydd. A jyst sylwch ar sut ydych chi'n teimlo. A wedyn agor y llygyd, a dyn ni'n mynd i ddod nôl i eistedd. So, dydy o ddim yn bosib gwneud yr un yma ar gadair. So, swn i'n dweud os ydych chi'n oce i eistedd ar y llawr. Grabiwch eich clustog os ydych chi isio. A dyn ni'n mynd i ddod â gwylodion y traed at ei gilydd. Eto, ydych chi eisiau ffeindio yr esgyrn eistedd na. Symud y flesh o ddar ffordd. A mae'r dilo jyst yn ymlacio rwla ar y coesau, jyst ddim ar y pengliniau. A wedyn eto tynnwch fyny o gorn y pen, so bod y cefn yn syth. A wedyn efo anadl allan, jyst dechrau arwain ymlaen hefo'r chest. A byddwch chi yn dechrau teimlo y stretch yn fama. Dim ots pa mor bell ydych chi'n gallu mynd ymlaen, jyst so bod chi'n teimlo bod ti fewn y coesau yn ymestyn. Ac ar anadl fewn, dewch ar corff yn ôl i fyny. Wedyn, da ni'n mynd i festyn y goes dde allan, ond cadw'r chwith lle mae hi. So, fydd y droed chwith yn pwyso yn erbyn top y goes dde. Os ddim, gwylod y goes dde, ond jyst ddim yn erbyn y benglin. A triwch wneud yn siŵr bod y cluniau wedi sgwario i ffwrdd, so bod chi ddim fel hyn, bod chi fel hyn. A wedyn mae'r goes fe yna'n hollol syth. Mae'r droed yn gwynebu fyny am yn enfod. A wedyn ar anadl fewn, da ni'n mynd i mestyn fyny efo'r breichiau. Ac anadl allan, dechrau pwyso ymlaen tuag at y goes syth na dod ar dilo i lawr at y mat. A jyst gweld lle ydych chi'n cyrraedd a sut mae hwnna'n teimlo. Jyst sylwch ar pa gyhyrau sy'n cael ei mestyn a'i gweithio. Defnyddiwch bob anadl allan i drio ymlacio cefn y goes na. Os ydych chi eisiau ffwrpio y pen drosodd, croeso chi wneud, jyst yn araf ac yn ofalus. Ac ar anadl fewn, codi'r corff yn ôl i fyny. A wedyn newid coesau. So, coes chwith yn syth tro yma. A'r droed dde yn gwthio yn erbyn
y goes chwith. Ac eto, just sgwariwch ffwrdd efo'r cluniau yna. A anadl fewn, nestyn fyny efo breichiau. Ac anadl allan, dechrau arwain ymlaen efo y chest. A wedyn, os ydych chi'n hapus efo lle ydych chi wedi cyrraedd, os ydych chi eisiau just gadlu'r pen yn warcio, croeso chi'n neud. O raf i'r anadl reit i lawr. A anadl fewn, codi'r corff. A cwbl da ni'n mynd i wneud rwan ydy dod ar droed dde yn fflat ar y mat. Mae bob dim arall yn aros lle mae o. A wedyn, mae'r llaw dde yn dod tu ôl i chi, a ydych chi'n gallu pwyso nôl mewn i'r llaw yna. So ydych chi just bymryn wedi tiltio nôl efo'r corff. A wedyn mae'r fraich chwith yn mynd i ddod i fyny ar anadl fewn. Ac ar anadl allan, mae yna opsiwn yn hyn, unai ydych chi'n gafal rownd y goes, neu allwch chi weithio'r penelin i ochr allan y goes. So mae hwnna'n fwy intens yn amlwg, ond mae fama hefyd yn hollol iawn. So ydych chi wedi anadlu mewn, a ydych chi wedi croesi neu croesi. A wedyn eto anadl fewn, mestyn fyny efo top y pen. Ac efo'r anadl allan, ydych chi'n mynd i ddefnyddio'r llaw neu'r benelin fe dyna sgen chi fel leverage i gymryd twist. Ydych chi'n sbio dros yr ysgwydd dde yna. So feddyliwch bob anadl fewn, ydych chi'n mestyn fyny efo dop y pen, a bob anadl allan, ydych chi'n cymryd y twist yna chydig yn bellach. Mae hwn yn gret os oes gennych chi unrhyw effeithiau efo gwylod eich cefn chi. Mae gwylod y cefn wrth i fod yn cael ei twistio. A gnewch yn siŵr bod lot o bwysau yn cael ei gymryd gen y llaw gefn yna. A wedyn yn ar bach, rhyddhau. Chwy'r ddwy goes yn syth, pwyso nôl mewn i'r dilo. A jyst rhowch rhyw symudiad bach yn y coesau. A wedyn dowch ar traed yn fflat. A da ni'n mynd i wneud windscreen wipers efo'r coesau. Just rhyddhau yn y tensiwn yn wylod y cefn. A wedyn, yr un peth ar yr ochr arall. So mae'r goes dde yn dod yn syth tro yma. A y droed chwith yn fflat ar y mat. Llaw chwith wedyn tu ôl i chi, jyst i gymryd y pwysau, so bod chi'n gallu pwyso nôl dipyn bach. A wedyn ar yr anadl fewn, mae'r fraich dde yn dod i fyny. Ar yr anadl allan, ydych chi yna'n gafal rownd y goes, neu mae'r ben glin yn dod, y pen elin yn dod i ochr allan y ben glin. So fyny i chi, ar anadl fewn, mestyn fyny fo top y pen. Ar anadl allan, defnyddio'r leverage yna yn y llaw neu fraich i sbio dros yr ysgwydd chwith. Mae'n help os ydych chi'n tynnu'r botwm bol reit i fewn yn yr un yma.
A wedyn, yn ar y bach, rhyddhau bob dim. Eto, dwch ar ddwy goes allan. Just cael bach o symudiad yn nhw. A wedyn y traed yn fflat, ac eto y windscreen wipers. A wedyn dewch ar coesau yn syth y ddwy goes tro yma. A'r anadl fewn, just mestyn fyny efo top y pen. A'r anadl allan, just gadael i'r corff flopian dros y coesau. Dim ots lle ydych chi'n cyrraedd. Os ydych chi eisiau cymryd hwn chydig bach yn bellach, mi allwch chi afal ymwylodion y coesau a dechrau tynnu'r corff i lawr. Ond fel arall, just gadwch i'r cefn ymlacio, i'r gwddw ymlacio. A dechrau rafu'r anadl reit i lawr. Bob anadl allan, teimlwch gwylod y cefn yn rhyddhau. Teimlwch cefn y coesau yn rhyddhau. Gyda'r anadl fewn. Codi'r corff yn ôl i fyny, a nhw'n i ddechrau paratoi at Shavasana. So, os ydych chi eisiau cymryd swig o ddŵr, grabio jumper, grabio blanket, gnewch hynna rwan. A pan ydych chi'n barod, dewch i orwedd. Sut bynnag ydych chi eisiau gorwedd ar eich ochrau chi, ar eich blaen chi, gwely, os oes na un, yn y stafell, be bynnag ydych chi eisiau gwneud, jyst ydych chi allu ymlacio. So rwan, jyst sylwi ar sut mae prysurdeb y meddwl yn gwneud. So oes unrhyw prysurdeb dal yn clytro fyny eich meddyliau chi. Jyst meddyliwch amdano fo fel cwmwl bach. Yn dod heibio a bod chi ddim yn gael yna fo, bod chi jyst yn gadael iddo fo fynd. A gnewch sgan bach o dop y corff, reit i wylod y corff. A sylwi sut mae bob un cyhyr yn gwneud. Os yna unrhyw newidiadau o ddechrau'r sesiwn.
A rwan defnyddiwch bob un anadl allan I adael fynd ar bob rhan o'r corff. Teimlwch y corff yn mynd yn drymach ac yn drymach ar y mat. A rwan dwch eich sylw i'r ardal bach na o dan y ffroena. Falle nwch chi sylwi yr aer oer ar yr anadl fewn, jyst yn cyffwrdd efo'r mana o dan y trwyn. Ac ar bob anadl allan, nwch chi deimlo'r aer poeth. A jyst cadwch eich sylw chi efo'r ardal bach yna. Pryd bynnag ydych chi'n teimlo'r meddwl yn drifftio, jyst dewch yn ôl i'r ardal bach na o dan y trwyn. Ac yn ar y bach, dechrau dod â'r teimlad yn ôl i'r bysydd a bysydd y traed. Jyst dechrau dod y bach o symudiad ynddyn nhw. A gwrando ar y corff, sylwi ar unrhyw symudiadau ydych chi'n teimlo ydych chi angen. Falle bod chi eisiau stretch mawr. Neu falle bod chi jyst eisiau gorwedd yna am pyn bach hirach.
Ac yn ara bach, dechreuwch wneud eich ffordd fyny I eistedd, dim brys. Allwch chi gadw'ch llygyd chi ar gau os ydych chi eisiau. A dyn ni'n mynd I orffen sut nathon ni ddechrau bore yma. So efo'r anadlu yn newid bob ffroen. So mae llaw eto yn dod fel hyn. A wedyn y ddau fys yn erbyn y talcen a defnyddio'r bawd I blocio yr ochr dde ac anadlu mewn. Newid ochr ac anadl allan. Anadl fewn yr un ochr. A swop ac anadl allan drwy'r chwith. Anadl fewn yr un ochr. A swop anadl allan. Anadl fewn yr un ochr. A swop ac anadl allan. Cariwch ymlaen yn eich amser eich hun. A jyst sylwch ar unrhyw wahaniaethau o ddechrau'r sesiwn os oes un ochr wedi mynd yn llai bloc neu fwy bloc. A wedyn rhyddhau'r llaw nôl I lawr. A jyst sylwi sut ydych chi'n teimlo bellach. A wedyn ni orffen yn dod o'r dilo at ei gilydd yn safle gweddi. A jyst rwffio I drio cnesu'r dilo. Cael diwedd y nerfau I gyd yn gweithio. A wedyn ydych chi'n mynd I roi cledre y dilo dros y llygyd. So pan ydych chi'n teimlo bod y dilo digon cynnes, cledre dros y llygyd. A wedyn blincio'r llygyd yn gored, dal efo'r dilo dros y llygyd. A wedyn pan ydych chi'n barod, cymryd y dilo o'na. Nôl I safle gweddi, da iawn bawb. Namaste.